لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت. Бусалба вежарий, يا عباد الله, фуд вай дувца дезар? Даиман вай хьалхадаха дезар фуд? Даиман вай Ӏомаде дезаш дар фуд? Даиман мутаӀалим ше деша вахачул тӀехьагӀа эггара хьалха цо требовать де дезаш дар, цо Ӏомаде дезаш дар фуд? ВаллахӀи, вежарий, эггара хьалха бусалба сага ха дезаш дар АллахӀ цаӀ веш дола хӀама да, توحيد الله عز وجل. ХӀана аьлча, тавхьидаца, тавхьид бахьанца хьакхелла да ер Ӏалам. ТӀаккха кхыдола бахьанца кхелла дац АллахӀу عز وجل. Дала Къуръан чу ма аллара, سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Аз жинаш, адамаш кхелла дац, йоах, сайна Ӏибадат де мара. АллахӀу سبحانه وتعالى ше цаӀ вар духьа кхеллад вайна. Цудухьа из тавхьид حق معرفته, из тавхьид довзаш хила деза-кх вай, ха ма дезза. Из тавхьид довзаш ца хилча, из АллахӀ цаӀ волаш дола хӀама вайна довзаш ца хилча, وما يضاد للتوحيد, тавхьида духьал довзаш дола хӀама, ألا وهو الشرك, ширк яхаш дола хӀама вайна довзаш ца хилча, из чӀоагӀа кхераме да. ХӀана аьлча, Элчано фу йоах, عليه الصلاة والسلام: сона Дала амар дир, йоах, тӀом бе, гӀазот дехка, цар шахӀадат хьадоаладеллалца. Боккъала из АллахӀ цаӀ воацар мара хьакъ, Ӏибадат де хьакъ долаш воацар. Из шахӀадат хьадоаладеллалца. Кхайкаш бале АллахӀага мара кхайкаргбоацаш, дехаш хуле АллахӀага мара дехаргдоацаш, гӀо дехаш хуле АллахӀага мара дехаргдоацаш, урс хьокхаш бале АллахӀа цӀерца мара хьокхаргдоацаш, шоай болх дӀалуш бале АллахӀага мара шоай болх дӀалургбоацаш, из бахьанца да-кх ер дин. АллахӀа йоах, سبحانه وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. АллахӀа цхьаннена Ӏибадат делаш, цунца новкъост ма ветталаш. Цудухьа хьалхара мартаба, эггара хьалха, эггара деза дола, эггара сий долаш дола Ӏилма хьа мала да аьлар вай? Эггара сий долаш дола Ӏилма да шоана тавхьид Ӏомадеш дола Ӏилма. ХӀана аьлча Дала йоах, سبحانه وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. Хьажал, Дала: فاعلم, халаш, Ӏомаделаш, саго Ӏомадеча хана ха йолаш йола масаил жузъия Ӏомаде аьннад вайга, второстепенный вопрос Ӏомаде аьннад вайга, дӀадолалуш аьнна дац. Вайга Ӏомаде аьннад: يجب علينا أن نبدأ بالتوحيد. Вайна эггара хьалха малагӀча хӀаман тӀара дӀадоладала деза? أوجه هذا الخطاب للجميع. Ер хитаб, ер обращени массанена еш я аз, ولطلبة العلم خاصة, в частности, мутаӀаламашка беш кхайкам ба ер. Шо нагахьа санна Ӏилма лохаш хуле, шо деша долхаш хуле, эггара хьалха малагӀча хӀаман тӀара дӀадоладала деза шо, вежарий? من توحيد الله عز وجل. Тахан, للأسف, цхьабола дуӀаташ, هداهم الله, Дала нийсача наькъа тӀа оттаболба уж, шоай Ӏилма хьехача хана, шоай хутбаш деча хана тавхьидацара дӀаболалуц уж. Из боккха эшам ба, боккха эшам ба из. ХӀана аьлча, пайхамара манхӀажа ца хилар маӀан да из. Пайхамара манхӀажа хила ма безза манхӀажа ца хилар бахьанца да из. Пайхамара, لما بعث معاذا, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, МуӀаз Йемен паччахь, Йемене вахийтача хана, цу МуӀазага фу аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام: يا معاذ, хӀай МуӀаз, إنك تأتي إلى قوم من أهل الكتاب. Хьо ахӀли китаба болаш бола нах болаш дӀакхоачаргва хьона. ولتكن أول ما تدعوهم, эггара хьалха Ӏа царга дувца дезар фуд, мала кхайкам ба Ӏа царга бе безаш бар? أن يوحدوا الله, АллахӀ цаӀ веш дола хӀама да-кх из. АллахӀ цаӀ ве, тавхьида тӀа шу дувгӀа яхаш, бе безаш бола кхайкам ба-кх. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ше Макка волча хана цо кхайкадаьр фуд? Дала Къуръан чу йоах ший Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам: وجاهدوهم به جهادا كبيرا. وجاهدوهم, царна духьал гӀазот дехка йоах, به, цунца доккха дола гӀазот, جهادا كبيرا. Къуръанаца. Къуръанаца царна духьал джихӀад де аьлар пайхамар, АллахӀа аьлар Ӏазза ва жалла ший пайхамарга. Къуръанаца. ТӀаккха пайхамара хьийхар фуд? Пайхамара хьийхар царна: لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Из да. Цудухьа ер хитаб даим шо миччахьа дӀакхаьча дале, мала йола муджтамаӀ шо дале, общество шо дале, нагахьа санна имам вале, хатиб вале, фулан вале, Ӏиллан вале, тавхьидаца бал болаш веце, тавхьида авлавият отташ веце в приоритетах, из манхӀаж нийса хилара далил дац из. Цудухьа даиман, даиман АллахӀ цаӀ веш дола хӀама дувца деза. ХӀана аьлча, АллахӀ цаӀ веш дола хӀама Ӏа дувцаш ца хилча, из АллахӀ цаӀ веш дола хӀама хьа гал иккха хилча, вож мел дола хӀама АллахӀа къоабал мишта дой хьа? Из АллахӀ цаӀ веш дола, АллахӀаца Ӏа новкъост лаьтташ хилча, цу АллахӀа духьал волаш Ӏа нагахьа санна ширк деш хилча, Ӏа деш дола ламаз ламаз дац, Ӏа кхоабаш дола марха марха дац, Ӏа далуш дола закат закат хилац хьона, Ӏа деш дола хьажол хьажол дац. Ӏа дӀакховдадеш дола сагӀа цу цаӀ а хьона хӀама хул гӀайр макъбул, АллахӀа къоабалдеш дац шоана. Цудухьа йоах АллахӀу Ӏазза ва жалла, хьалха, аз хьалха даиман хьалхадоаккхаш да ер аят. Элчано тахан ширк дергда аьлча, тешаргдарий вай? Абадан, никогда. Цу хӀамах хила йиш йолаш хӀама дац, гӀайр маъкъул. Амма иштта дале а, АллахӀа масал доаладу-кх ший аятанга: لئن أشركت, Ӏа ширк дича, йоах, ليحبطن عملك, хьа Ӏамал хоадергья-кх. Хьа Ӏамал хоадергья-кх, я Мухьаммад. Иштта да шоана. ТӀаккха Ӏамал хоадаш хилча, из Ӏамал вай тахан في بلاد الحرمين, في بلاد الحرمين, цу СаӀудехь болаш бола Ӏаламнах, цу из Дала Ӏазза ва жалла из ширка ацӀен, из мохк, из паччахьалкхе ширка ацӀенъяь йолаш а, даиман шоай дурусаш телача хана, эггара хьалха цар хьийхар фуд? Цар хьийхар тавхьид да-кх. Из тавхьид да-кх. Любой хьо маьждиге воде, хьужарешка воде, университеташка вале, даиман цар хьийхар АллахӀ цаӀ веш дола хӀама да-кх. Цудухьа бусалба вежарий, мутаӀаламаш, шуга дехар да са, даиман из шоай дега чу хилийталаш, из дӀа ма хадийталаш. حقيقة التوحيد, хӀана аьлча, из тавхьид Дала Ӏазза ва жалла, из тавхьид АллахӀ цаӀ ца вича, ер деррига халкъ АллахӀа ший духьа кхеллад ма аьларий вай, шийна Ӏибадат дер духьа. ХӀана аьлча Дала Ӏазза ва жалла кхыболаш болча пайхамарашка вай пайхамара дессар фуд? Фу аьннад, фу йоах Дала Ӏазза ва жалла? АллахӀа йоах Ӏазза ва жалла: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Хьона хьалхара пайхамараш байтанзар аз, йоах, царна вахьи деш мара, боккъала со цаӀ воацар мара кхы Даьла вац цар сона Ӏибадат де. Со цаӀ воацачунга мара кхайка йиш яц сона Ӏибадат де. ТӀаккха йоах АллахӀу Ӏазза ва жалла: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Масса болаш бола пайхамарашта, ولقد بعثنا في كل أمة رسولا, масса болаш бола умматашта пайхамараш байтар, йоах. Фу аьнна байтаб уж? أن اعبدوا الله, АллахӀа цхьаннена Ӏибадат ца долаш, واجتنبوا الطاغوت, тагӀута юхакхетаргболаш. ТагӀут да малла АллахӀаца доацаш дола хӀама, АллахӀа новкъост тохаш дола хӀама тагӀут да шоана. Цудухьа йоах АллахӀа عز وجل: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله, Дала йоах سبحانه وتعالى, тагӀута дӀахаьда, АллахӀаца иман дилла волаш вола саг чӀоагӀа йола кулг лаьцад цо. Цудухьа иштта хила веза бусалба саг. Бусалба саг мишта хила веза хой шоана, бусалба вежарий? Из لا إله إلا الله яхаш дола хӀама шийца дӀахадийта йиш яцар цунна. ХӀана аьлча из لا إله إلا الله укх дунен тӀа вахача хана цунца хила дезаш да, дӀаваьнначул тӀехьагӀа цунга хоаттаргдар из да шоана. ХӀана аьлча вай хьадис белгалдаьккхар Пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, саг дӀаваьнначул тӀехьагӀа цунга хоаттаргдолаш дола кхо хаттара жоп дала могаргдий цунна? من ربك وما دينك ومن نبيك, аьнна, малав хьа Даьла? Мала да хьа дин, малавар ва хьона вайтар? Аьнначул тӀехьагӀа цунна жоп لا إله إلا الله из хинна веце, Даьла цу, АллахӀ цу цаӀ ваь веце, дала ответ хургдац цунна. Нагахьа санна муваххьид хинна вале, хила ма везза АллахӀ цаӀ цо ваь вале, дала жоп хургда цунна: ربي الله, са Даьла АллахӀ ва, وديني الإسلام, са дин ислам да, ونبيي محمد عليه الصلاة والسلام, са пайхамар Мухьаммад ва, عليه الصلاة والسلام. Саг дӀаваьнначул тӀехьагӀа къематдийнахьа цунна эггара дикагӀа дола зикр мала да? Саг ше вахача хана цо оалаш дар эггара дикагӀа дола зикр мала да? Эггара дикагӀа дола зикр, Элчано ма аллара, عليه الصلاة والسلام: أفضل الذكر لا إله إلا الله. Эггара дикагӀа дола АллахӀ хьоавеш дола хӀама мала да? لا إله إلا الله да. Саг дӀаваьнначул тӀехьагӀа, или саг леш латтача хана: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Эггара тӀехьара цун дош хуле لا إله إلا الله مخلصا волаш, Даьла духьа цӀена, ширкаи бидӀатаи ӀацӀендан долаш из дог, цу لا إله إلا الله оале эггара тӀехьара, دخل إلى الجنة, ялсмале дӀачугӀоргва из, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, вежарий, العمل بالخواتيم. Элчано ма аллара, عليه الصلاة والسلام, саг дӀавоалаш дола хӀама, из эггара тӀехьара нагахьа санна даькъала волаш дӀавоале, даькъала хургва из, эггара тӀехьара дӀавоалача хана даькъаза волаш дӀавалар нийслу, даькъаза хургва из. Цудухьа аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم: العمل بالخواتيم. ТӀаккха لا إله إلا الله Элчано йоах, ший къематдийнахьа эггара чӀоагӀа ший шафаӀат дергдараш малаш ба? لا إله إلا الله яхараш ба-кх уж. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله. Эггара даькъала хургболаш бола нах, эггара сий долаш хургболаш бола нах къематдийнахьа малаш? لا إله إلا الله аьннараш ба. ТӀаккха لا إله إلا الله цунна кхоачаш хургдац, вежарий. Вай хьада дӀадахача хутбанга вай дийцар-кх цу لا إله إلا الله яхаш долаш дола маӀан. لا إله إلا إله цо аьнначул тӀехьагӀа нафиян, инкар де деза цо, Даьла, кхыбола даьлаш болга. Цу наха, царна инкар даь, из АллахӀ мусбитан, из АллахӀ цаӀ ве веза цо ший мел деш дола Ӏибадаташ. وأن محمدا رسول الله аьлар-кх вай, цул тӀехьагӀа Мухьаммад, عليه الصلاة والسلام, къоабалве веза цо, цо дийнаш долаш дола суннат къоабалде деза цо, из хьаэца деза цо, цу хӀаман тӀехьа варза веза из, бидӀатаи, бидӀата мел хатта долаш дола хӀама цунах юхакхета веза из. Нагахьа санна Даьлаца новкъост из ветташ вале, لا إله إلا الله цунна кхоачаш хулаш дац шоана. Тахан нах Ӏохувшаш, Даьлаца новкъост ветта мегаргда, истигӀасат мегаш да, бидӀата мел долаш дола хӀама мегаш да яхаш хӀамаш дувц. ВаллахӀи, доккха зулам да из. ВаллахӀи, доккха зулам да из. Дала ше хьайоах из Къуръан чу, Лукъмана лаьца: يا بني, ва са воӀ, لا تشرك بالله, Даьлаца новкъост ма ветта. إن الشرك لظلم عظيم. Боккъала ширк из доккха дола зулам да шоана. Из тахан цу каша тӀа ухаш кхычунга кхайкаш болча нахага аргдар вай: из шо кхайкаш бола нах шоана де цхьа а дика во дац шоана. ХӀана аьлча Дала йоах шоана Къуръан чу: шо кхайкаш бола нах бий, йоах, кхычунга, АллахӀага доацаш, шо кхайкаш долаш бола нах, йоах, لا يملكون من قطمير. Къитмир яхаш дола фуд? Хурма яц финик, цун тӀа уллаш йола плева оал гӀазкхаша. Из хӀама даже кара йолаш бац шоана, йоах Дала Ӏазза ва джалла. Хьажал, из хӀама кара йолаш бац шоана. إن تدعوهم, шо царга кхайке, йоах, لا يسمعوا دعاءكم. Шо кхайкар хозаш бац шоана. Из хьаяхар малав? АллахӀу Ӏазза ва джалла. لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا, царна уж дӀахезача, йоах, ما استجابوا لكم, шоана жоп лургдацар шоана цар. Дала жоп дац шоана, де гӀо а дац шоана, йоах Дала. ويوم القيامة يكفرون بشرككم. Амма къематдийнахьа оаш царна тӀакхоллаш дола, оаш тӀакхийлла бола оапаш бий, нагахьа санна боккъала шоай хила ма безза овлияш уж хинна бале, къематдийнахьа يكفرون بشرككم, оаш даь долаш дола ширка дӀахоадаргба шоана, тохаргбац шоана. Оаха аьнна, оаха дийца, оаха аьнна даь дацар шоана цар. ТӀаккха долаш дола аятага йоах Дала субхьанаху ва таӀала, АллахӀу субхьанаху ва таӀала йоах джалла ва Ӏула: وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء. Уж حشر الناس, йоах Дала, уж нах гӀовттабаьчул тӀехьагӀа, йоах, كانوا لهم أعداء, уж кхайка бола нах бий, йоах, цар моастагӀий хургба уж. Тахан Ӏохувшаш, Ӏочува везаш ва, дӀаваха везаш ва, цхьанне вообще, малейко са ийцачул тӀехьагӀа Ӏабдул-Къадира тӀоара тийгӀа, цу дийнахьа, цу мулкал-мовто са мел ийца дола сенош арадаьнна, юха-юха чудаьнна, хьачудаьнна, юха дийнахьа бан дӀаийттар яхаш. Уж фаьлгаш дукха да. Вай мехка да, кхыча мехка да, Ӏарбий мехка да, ширк мел долча моттиге да из. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء, йоах, уж нах гӀовттабаьчул тӀехьагӀа, йоах, шо кхайка бола нах шун моастагӀий хургба шоана. Оаш даь долаш дола ширк а, وكانوا بعبادتهم كافرين, оаш даь долаш дола Ӏибадата такфир дергда цар, то есть отречься дергда цар. Иштта тӀаккха тийшаболх беций из? Боккха бохам ба царна хургболаш. Царна Дала кийчбаь эггара боккха бола бохам ба. ХӀана аьлча, тахан шоай цхьа леладу мотташ, Даьлаца новкъост ваьц цар, но къематдийнахьа уж нах царех дӀахоадаргба шоана. Цудухьа тавхьид даиман вайца хила дезаш да, вежарий. ТӀаккха укх мехка дукха колдовство яхаш дола сихьр даьржад. ВаллахӀи, тахан хьо даиман именно укх мехка чӀоагӀа даьржад, телефонаш хьаетташ, ер ва цунгаш, ер ва яхаш, из сихьр леладеш болаш бола нахага дӀакхайкаде дезар оаш, дӀаала дезар оаш, валлахӀи, сихьр керастал да шоана аьнна. Куфрун да шоана, لا شك فيه. Цхьа а шеко яц шоана. Элчано, صلى الله عليه وسلم, السبع الموبقات, Сахьихь Муслима чу хьадис да-кх из, из ворхӀ эггара доккха дола смертни къинош ши белгалдоаккхачун, وذكر منها, цу юкъера цу ворхӀ къиношта юкъе эггара чӀоагӀа белгалдаьккхар фуд? Белгалдаьккхар сихьр да. Цу АллахӀу Ӏазза ва джалла вайга хьахайт في سورة البقرة, из колдовство лелаяр, сихьр леладар керастал да аьнна. ХӀана аьлча АллахӀу Ӏазза ва джалла: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. Керастал даьр Сулейм пайхамар вацар, йоах, керастал даьр шайтӀаш дар, йоах. يعلمون الناس السحر. Нах хӀана дар цар керастал? ХӀана аьлча наха сихьр Ӏомадора цар. ТӀаккха йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, тахан из колдунаш болаш, дӀаухаш болча нахага дӀаала деза: хӀей, мича вода хьо? Хьайна керастал тӀаэцаргда ма гӀо. ХӀана аьлча Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: من أتى عرافا أو كاهنا فسأله فصدق بما يقول. فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна колдун вале, жрец вале, хьежа, молла волча саго Ӏа дӀаваха, Ӏа цунга цхьа хӀама хаьттачул тӀехьагӀа, хьо цунна тийшачул тӀехьагӀа, фу хул хьох? قد كفر بما أنزل على محمد. Мухьаммада, عليه الصلاة والسلام, цунна десса долча Къуръанаца керастал ду-кх цо. Цудухьа сихьра вай АллахӀа лорадолда, цудухьа аз дехар ду шуга, вежарий. Из الرقية الشرعية яхаш дола хӀама, из михьна яц шун, професси яц шун. الرقية الشرعية, из професси яц. Нагахьа санна укх мехка из даьржа хилча, цунна رد فعل хила еза, цхьа реакци хила еза цу хӀаман духьал. Из пайхамара сунната долаш дола рукъя шарӀия Ӏомаде, шоай могаш, шоай низ дӀа мел кхоачча бусалба наха новкъостал де, гӀо де, хьажа бусалба нахага. Цунах йоал хургья шо, إن شاء الله. Рукъя дешар مشروع بإجماع الأمة. Рукъя дешар мегаш да шоана, цхьаккха шеко яц шоана. Элчано, صلى الله عليه وسلم, рукъя деша мегаргда аьннад, нагахьа санна цу юкъе ширк ца хуле. Цудухьа тӀаккха хьаденад Аби СаӀид аль-Худрийга, رضي الله عنه, уж цхьана дӀаболхаш латташ цхьан юрта кхаьчачул тӀехьагӀа, فأرادوا أن يضيفوهم, шоай чуэцаргволаш, шоай чуэца ма аьллинге, فأبوا أن يضيفوهم, цар чуийцанзар йоах цу юрта. Шоай тӀакхаьчача юрта чуийцанзар уж йоах. Цул тӀехьагӀа Ӏохайша баш, царех вола саг хьавена, цхьа шоай аьла ва, цунна цхьан хӀамо царгтехай, иштта هل منكم من راق, саг вий шох рукъя деш, шох волаш вола саг вий рукъя деш, шох саг вий рукъя деш ховш ма аьллинге, ва аьнна, дӀа а ваха рукъя дийшад цар, الحمد لله رب العالمين. Туг тохаш, الرحمن الرحيم, туг тохаш, из فاتحة الكتاب дийшачул тӀехьагӀа дика хилар йоах. Цул тӀехьагӀа пайхамар волча хьа а баьхка, عليه الصلاة والسلام, пайхамара дӀадийцад цар шоай даьр, пайхамар велавенна аьлар йоах: وما يدريك أنها رقية. Шоана сенах хов из рукъя долга? Нагахьа санна из мегаш децаре, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, мункар долаш дола хӀама да, цо мункар долаш дола хӀама мункар да, яхаш пайхамара хьааьннад. Цхьаккха пайхамара шийна чудита дац цо мункар, мегаш доацаш дола хӀама. Пайхамара дӀаоал, пайхамар вай, صلى الله عليه وسلم, дӀаоалаш хиннав массахана. Вежарий, ширк доккхадар хул, ширк зӀамадар хул. Доккха долаш дола ширк да, зӀамига долаш дола ширк مخرج من الملة, саг дина чура араваккхац цо, но доккха дола ширк дӀатӀавугу цо. Цудухьа бусалба дуккха вай мехка даьржад: يحلفون بغير اسم الله. АллахӀа цӀерца доацаш, непроизвольно дувнаш дуаш нах ба. Укх ялата букъ аз ду, укх хӀама букъ аз ду, яхаш дувнаш дуаш, из хӀама мегаш дац шоана. Доккха къа да шоана из леладер, из хӀама بغير قصد из дале, намеренно из деце, хьарам да аьнна соцаде деза. ХӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من كان حالفا فليحلف بالله. Нагахьа санна дув буаш из вале, Даьла цӀерца дув буаб цо, أو ليصمت, или йист ца хулаш Ӏе веза. Цудухьа Даьла цӀерца мара дув баа йиш яц. Тахан наха жайнаш доах яхаш, Къуръан аяташ Ӏояздеш, уж леладу, жайнаш леладу шоайна. Жайнаш хьатӀа цхьабола Ӏаламнах, цхьаболчар أجازوا, мегаш да аьннад аяташ хилча. Цхьачар бидӀат да аьннад, цхьачар зӀамига дола ширк да аьннад. ХӀаьта жайнаш леладу Къуръан аят дале, из Къуръан шоана ха деза, са бусалба вежарий, цу АллахӀу Ӏазза ва Джалла пена хьалъоал аьнна, форта Ӏоал аьнна дайта дац шоана. Из Къуръан деша деза, хьайца леладе деза. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Бокъо цу Къуръанаца уйла йиций цар, или цар дегашка чӀегмаш латт, йоах Дала سبحانه وتعالى. Цудухьа из Къуръан шайца леладе деза. Из Къуръан قولا, дешаца оалаш да, деша дешаш, Къуръанаца Ӏамал еш, хьай дегаца даиман из деза деза хьона. Из деррига из Къуръан тавхьида хьалдиза да шоана. Да, цу тавхьидаца шо мел дахача хана цу Къуръанаца дахаргда шо. Иштта хила деза, бусалба вежарий. Урс хьокхаш хилча, Даьла цӀерца мара урс хьакха йиш яц шоана. الذبح. Нагахьа санна Даьла цӀерца доацаш урс хьакхача минута саг кераста хилар-кх. Кераста. لعن الله من ذبح بغير الله. لعن الله, АллахӀа наӀалт аьннад Даьла цӀерца доацаш урс хьакха дале. НаӀалт. ТӀаккха йоах Дала Къуръан чу: قل إن صلاتي, дӀаала, са ламаз, ونسكي, са урс хьакхар, ومحياي, са вахар, ومماتي, са валар, لله رب العالمين, из Ӏалам латташ вола, из Ӏалам кхоабаш вола, из Ӏалам цун да волаш вола АллахӀ духьа да-кх. Цу тавхьидах долда вай. Цу لا إله إلا الله яхачарех долда вай, вежарий. Эггара тӀехьара дош لا إله إلا الله хулал вай. قولا дешаца, وعملا вай Ӏамалца, واعتقادا вай Ӏакъидатаца. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، وأقيموا الصلاة.